Mester menciona cu Conseho Socio-Economico, conoci pa su abreviacion na Hulandes esta SER, a duna un conseho positivo na Parlamento pa hisa edad di pensioen na 65 aña. Berdad ta cu mayoria a vota pa 65 aña, mientras cu un minoria a vota pa hisa edad na 62 aña. E discusion nunca ta cu si ta his'e of no, sino di con gobierno a tarda asina hopi aña pa por tuma un decision. Nada nos problema, no? Sobre pa aña caba mester tackle asunto aki. Anto, bo aki cu cual cu ya nos por culpa, nos por culpa tur hende, pero ta berdad pa aña y bo aki ta cu lo cual mas ta sinti mal y malo ta cu ora nos forma dialogo social na 2011, 2011, a base di un discusion riba AOV mes, a bin momento cu a presenta e flex pensioen, a lansa un comision, e comision a saca un rapport. E rapport pa caba di 102 aña. Pero lamentablemente gobierno no a haci nada cu e rapport ey. Nos tur ta di acuerdo cu e fonte un problema. Mas esey ta importante, nos tur ta di acuerdo cu ne. Solamente e timing pa busca un solucion ta dificil. Bo no por tuma un decision asina ey riba un punto asina importante cu ta envolvi asina opinion den corto tempo. Social Economische Raad ta consisti di tres miembro di sindicato, tres miembro di sector priva y tres miembro di gobierno.